tabukni je Children Park o hajar hajar borok chirikhogwi chwng a jorani mukhyamantri sei tamni bono ei Sukumai Sen Gupta no chwng huchiyar rwkha. Aboni pore chwng teibo saimano, BDC Bitaran 1979 salo Twidu o chwng jokhon puila songsao dabi tisao chini Rajmata a jora chini sonmelono thangjak. Aboni pore chwng rajyo sarkar ebong kendro sarkarno saka, nwng jodi no rajyoni BDC Bitaran khlaiya khai, phatani borok phainairokno tikhlai rohorya khai, Sixth Schedule riya khai, agami 6 tarik June 1980 salo ek saptani bagwi kono Tiprasarok tai kono bazar chaliya, bazar hortal khailaikha. Khajani takhuk tei bukhuksong, sorojontro a jora chwng nukha, rajyoni Bamfront sorkar, aphuru Tripurani mukhyamantri Nripen Chakraborty, sei Jyoti Basu bai sola poramorso khlaiwi Dasarath Debno mukhyamantri in charge khlangwi Tripura rajyo hor phnangwi rwo, danga phnangwi rwo, 12,500 Tiprasano jail dao, jailo thana bagwi chwng kiriliya, chwng ang byaktigoto 11 mas central jailo habwi chwng bujago, chini bwskango sei Renulal Debbarmano bumang bumang bwtharo. Aboni pore phano chini choba thakya. Aboni pore bo choba thakya. Siklarok bokong romnani raji mankha. Aboni pore chini siklarok bolongo ma thangkha. Dopha yok sanani bagwi chwng achuk tongliya, TSF achuk tongliya. Khajani takhuk tei bukhuksong. Thik tinini jora, o jora phai sokpaikha. O jora tini dophano thansa khainani jora sokpaikha. Nwng tiyar de tong? Nini khaklabo guli klai phano himwi thana nangnai 1 kilometer. Nwng tiyar de tong? Ani dophani bagwi takhukrok. Phaidi, tei waisa chwng choba chengnai. 1980 salo choba khlaima bai tini chwng jodino Khumulwng mankha hwnkhe tai waisa choba chini thwino chwng twisa sramwi phari chini Tiprano chwng BDC mukto Tripura sram maya de. Chwng khlainai. Nwng ang kwrak tongkhai, ani Tiprasarok thuwi tongkho, ani Tiprasarok tabukbo dugano cha dugano somalochona khlai tongkho. Bongni thwi borok se borok. 12 lokhoni bisingo 6 lokhono tini lama nokhor kakai. Tinino bejua. Rastro Songho, Rastro Punjo, Genevani borok nini hao khaprumwi ma phainai, tamo wnglaikha hwnwi. 1980 salo wngya de, Joel Singh a jorani Swarashtra Montri thangwi dorbar khaina nangliya. Dinesh Singh committee khlaima rwkha, helicopter bai helicopter nongkhorwi ma phaikha. Nwng khlaimaya de? Oro chwng jodi no khaklaijak mang, khaklaijak mang, khaklaijak mang, musublai mang, musublai mang, musublai mang tongkha hwnkhe chwng kintu tinini chwng je jagao bachai kok sao, obo jokhon 1 lokho, 1 koti 90 lokho Bangladesh ni phai wanjwirok nongkhorwi phaiyanw, 1 second nanglak. Jokhon kata tarni bera kaphigwi Tripura hawa hapainai, aphuru chwng Bangla kotor phaiwi kwmai thangma hai kwmai thangnai. Nwng kwmai thangnai de? Kwmai thangnaini age nwng buino swkmani nangnai. Kok baiya samung bai se mangnai. Khajani takhuk tei bukhuksong, phaidi thansa wngdi. Thansa belai kokotor. Thansa wngnani bo belai kheno bwkha kotor wngna nango. Nwng a sacrifice khai manai de? Sacrifice khai manai jat hwnkhe jedin ghosona khainai, hari chwng Churaibari ni simi gerok lai sinai lamao sara Tripura ni kunu lama twi phano cycle porjonto chwng rohorliya. Je rohornai a dinono buino bo bwtharnai, nijibo thwinai, songram ma khainai. Chwng 2018 ni 10 tarik December o lama kasumani, 25 tarik August Agartala o Citizenship Amendment Bill ni birudde choba khlaimani, tabuk chini birudde foujdari mamla, rastrodrohini mamla tinta choli tongo. Chwng tabuk maso duibar ma khaprungo. Ma khaprungo. Tini buini bwsa jodino Agartala o Bangalistan chirikhogwi misil khai mankhai, TSF tongwi chwng chirikhogmai ang, chini ha biyang kwmai thangkha. Chini ha kwrwi kha hinwi samani. Proman ble, o ha chini ya de? Agartala chini rajdhani ya de? Aroni Ujjayanta Prasad chini ya de? Nirmal chini ya de? Tini tamo wngkha? Chwng tini aro chini khok maliya. Tiprasani Motha sorkaro tongtwtwi IPFT rok ek kodom agok maliya. Nancy Debbarman sajak, ain longhon ta khaide, gulir bachanai Biplab Deb, Bangladesh ni phaiye mukhyamantri chawi, bo tini oro humki ri tongo. Aro chwng tangwi kiri tong? Phailai side, thanglai sinai, lama kasukai kasutung, jekhane lama kasunai, aro nasuk rwlai sinai. Amtwi phari a shokti to de tong. Tini ang tini koinai TSF no, Agartala movement khaide, Agartala tarik khlaide, mo chini ha, o ha no chini achaio, o ha no chwng thwinai, o ha no chini asol, o asol jaga no chwng phari thanglainai. O songram norok phaidi, chwng saimano, kendro sorkar tini andolon khaiya khai, tini choba khlaiya khai, hothat khlai Home Ministry no hoite aswk kwbangma borokno Delhi tlango. Tamni bagwi mothokna naio. Tamni bagwi Hemanta Biswa Sarma aro achukjak. NEDA ni chairman, Assam ni ortho montri, nwng kendro ni montri da? Bo se aro Amit Shah no jukti rinai. Tini Assam ni NRC no ses khai rikha. Puila o 1 koti, aboni pore 40 lokho, aboni pore 19 lokho 656, aboni pore tabuk khai 1 lokho poi nwngliya, tabuk khai batil si khai sinapo, nwng khanai ya de? Nini oro NRC jokhon chalu khlai rwo nwng, a jorao tam khainai, o tuina muina tosildar no, borno aro, o tamo draft khai di hinwi nai, bebak no tong rwnai, 1955 salni simi, 2014 ni 31 December jora, a jora ni bisi borok phaipi kable. 1951 ni simi 1961 o jokhon Raipura jokhon Bangladesh o danga nango, ei danga ono jotto ni sai kwbang phaikuka. Rani Bazar, Khoyerpur, bebak thuruksa, Jirania o jotto bebak thuruksa, wanjwi kwrwi. Borokno jur khai, a thuruksa ni phigwi, a thuruksa rok bai jaga ki phirok, bodologwi, bebakno wanjwi rok nahari paikha ble. Chwng pogwi thangya. Itihas chini yago tongo. Itihas sakki rinai. Chwng kiri lab kwrwi. Mo hani chini laibuma chini yago tongo. Chini laibuma tongo hwnwi no tini rastro songho thangmano. Atmoniyontron odhikar ni kok saimanio. Atmoniyontron ni kok jodi sai thanglai, tini rastro songho rok sida khlai tongo. Mo hano bahai kai Tiprasano kiphilwi di mannai. Chwng matro koi bosor, 70 bosor, 200 bosoro jodi no Bharat kiphilwi mankha khai, chwng tabukbo jothesto choba khainani borok tongkho. Tabukbo chini yago phan tongkho. Tabukbo chini yago sikkito bangkha. Sikkito rok ago phaide. Chwng o na chwng kisa kisa neta rok simi dagari rok kai wngla.